MDC Prosmit Deborma amchaini lukrokni jengjalrokko klai tongmarokno thangai nai tongo tabo gyangni khayang gobangko khlaino lama hamirok thangai nai tongo tai dati no o lamarokno snamnani bagibo samung khlai thai haino botini thangai naikha halahali asrambari TTDC constituency ni mosokbari para amchayo arni parani lukrok bai kok sambai baksano lama hamia besek jora balugui tong tai sekango o lamani bagi tam samung khaijaka a kogrokno sungei information nahaka tai baskang salo samung tangni kokno sai khana rakha kok mani thumnai rokno ni ani TTDC constituency ni bisingo mosok kamiwo kaisa belai ke lama hamia ngoi toka gawa lama no tini ang visit khana phaimani ga nai to belai nukha ekdom condition hamia no engai parani borok bai kok salaikya tabuk mo lama tui gari rok bike rok kobangma tongo ngai se rok bai school pornai tongo engai thasingo ang engineer bai video conference kok salaikya lama ni condition phunuka tini to sande tini office bondo khana block o thangnai parani borok bo thangnai ang khub bai thangbo thangui tabuk mo je rainy season o solimanan bagui kaisa temporary bongno sing ব্যবস্থা khlai dinai aboni agro sini winter season o wati pamti kurin jora bangkai permanently solution khlai nai bong mo je lama loksak abo okongno salaikya je lama nugui to belai obostha hameno khub kosto khone lasule thoka bong rok enke abono ang sanam songo ang chokmari ni sigang kok rijak tongo ani amsani jotto jungjalno tui ungthon lama ungthon pherang ungthon jotto kisuno ang nainai hinai o kok himan tuino tini ang phainai phekya khanabo sonen bisingo no bong mo lama no ব্যবস্থা khlai rijangnai tabuk apatot solimanani bagai enke an logi tongo para amsani borok te tongo sini sabjolani vice chairman sini borom gorang gupol te para ancha yang tongbayo yang baisung tongbayo bong mo para lama no borok bo khub khadung khajakai no ano ringka kang bo phaikya kok rijak ba kok wanana kure जों khana block o thangai जों 2-1 दिन bisingo no nong no apatot laisman rok ব্যবস্থা khlai dinai jotono